Ya, teman-teman, selamat kembali lagi di channel saya. Baik-baik saja kan kabarnya? Oke, kali ini saya akan mereview sebuah keyboard custom buatan teman saya, yaitu Black Bloom. Black Bloom menurut pembuatnya terinspirasi dari makanan masa kecilnya, yaitu buah juwet yang dibahasa Inggriskan dan menjadi Black Bloom. Ya, layout dari keyboard ini sendiri adalah 65% dan menggunakan total 68K, ukuran yang sangat kompak untuk dibawa-bawa. Ya, tidak lama-lama lagi, mari kita saksikan video membuildnya. Dan juga mohon maaf jika kualitas video kurang. Selamat menonton, dan juga di akhir video saya akan menyertakan total uang yang digunakan untuk membuat keyboard ini. Selamat menonton. Di dalamnya ini berisi, pertama, stabilizer, tapi saya tidak akan menggunakan yang ini. Terus kabel Type-C, ukuran L. Terus ini buat case yang high profile, terus ini switch spooler. Oke, mari kita lihat casingnya. Oh ini ya, buku panduannya. Oke, sebelumnya kita lihat PCB-nya dulu ya. Ya, bisa kita lihat di sini bahan plate-nya ini seperti menggunakan bahan PCB, dan juga ini keyboardnya menggunakan switch-nya plate mount ya. Jangan lupa untuk yang switch-nya 5 pin untuk dipotong 2 pin kanan kirinya. Dan ini PCB-nya. PCB-nya ini hot swap menggunakan China Hotilities. Oke, mari kita coba PCB-nya dulu. Ya, pertama kita akan melakukan hal yang paling lama di perakitan custom keyboard dan paling menyusahkan, yaitu looping switch. Looping switch ini tergantung preferensi ya, bisa dilakukan, bisa enggak. Looping switch sendiri berpengaruh pada feel mengetik, seperti menambah smooth atau yang lain-lain. Pokoknya mantap-mantap deh. Untuk switchnya saya menggunakan Gateron Linjar dengan spring kurang lebih 60 gram dan beberapa aqua sealant karena Gateron Linjar saya nggak cukup, dan menggunakan loop Kritok G205 G0 yang menurut teman-teman saya yang merupakan yang terbaik untuk mengloop switch linear. I know it's been a while. I know you're thinking the same, but I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. I figured that
stabilizernya saya menggunakan C3 step dengan warna oranye dari grup buy di suatu website luar beberapa bulan lalu. Di sini stepnya saya loop menggunakan super loop ditambah dengan band aid mode agar merendam suara dan mengurangi rattle, terutama di key bagian spasi. Over your skin you can see it beat, intoxicating your energy. First time in so long you felt the heat, evaporating your bindings. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the. Seperti yang saya katakan sebelumnya, keyboard ini menggunakan plate mount. Jadi mau nggak mau switch yang 5 pin harus dipotong kakinya kanan kiri. I know the sadness that cripples you. It comes in waves and out of the blue. But there are days you feel freedom too. Bask in the glorious lightning. Move like the sunlight, darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the, move like the sunlight. Darkness can't hold you here. Bold and bright, push through the atmosphere. This is your dawn, this is your break. Move like the, move like the. Move like the, move like the. Move like the, move like the. Radiate, radiate, radiate. Gravitate, gravitate, gravitate. Innovate, innovate, innovate. Move like the sunlight.
Oke, seperti yang saya janjikan sebelumnya, di build kali ini mari kita total uang yang telah saya keluarkan. Oke, C3 step, satu setnya sekitar 220.000. Terus Black Bloom Kit sekitar 850.000, terdiri dari stabilizer, case low profile atau high profile, terus PCB, kabel Type C model L, switch dan keycap spooler, dan FR4 plate. Terus switch yang saya gunakan yaitu Gateron Linjar dan Silence, kurang lebih habis sekitar 550.000. Terus keycaps SA Leviathan base kit ditambah novelitisnya jadi sekitar 1,250. Terus jadi total saya habis sekitar 2.870.000. Ya, memang sedikit mahal dari keyboard pabrikan, tetapi di sini feel yang kita dapatkan itu lebih pas dan unik daripada membeli keyboard pabrikan yang langsung jadi. Ya, sekian video dari saya. Terima kasih telah menonton.